Tariki nibere homotinye no yo gatano nari mu mwaka no yobechirwera 25 mo mwancho mu rigerinde no kwegena mbiyore andonsi asole nago kwanire nawe ukwarigane kwanyora mwana maya yekyonga chinsebire chiabo no butiko literane serious nyakunde sense miliyo manyeryo igare Wilson Makoli tsangani anigati alinkwarigane tia sinchira yowe. Because when we come to a point like this, we ask ourselves, why then do we spend so much of our time, so much of our resources, so much of everything, quarreling, disagreeing, insulting each other? Are we being good stewards? Omo konyi womurabe kyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigaruro kubolia go chiasabarai gotwara chimbwa chingia. Nasema katika hii shule ya Nyasio Girls ambayo tumekuja shule changa ambayo inaanza sasa, tumezawadi wao kwa mradi binafsi wa kutengeneza kisima cha maji. Na hicho kisima maji inawasaidia kwa sababu hapa ni mlimani, watoto hawatakuwa wanasafiri kwenda kutafuta maji kwenye chemichemi katika mito mbalimbali. Eskuru ya banyaruka ya Nyasio nigera chikonyoro mweso okora homuchando wa mache asebabire bakubeterirwa kugenda obware kurigia macha yo. Egendo kiana giatore talaga no kurigeria a budget yaito the program based budget for the financial year 2026-2027 elinde torenga kibuna bananchi ngaki input chaito tubenete tuso ase budget yega abamenyi be county ya Nyamira weso kinakorwa ibirengereri byabo igoro ye budget ye county yo. Karibu homoncho mulkelia gochaka hekyonga chinsebire abegereri bobwene bomwanya bantu igo bakorokorobekana ime yo mucho Nairobi hasukwe murungane ege tambokero kyo muraibe so moske William Ruto igo chikwaga chiketu gyokorwa bogwenia go chia sabaroire bali babwate binyinyi bya Apple asensema ya Laikipia uburairo bwo bwagendereye korandamano hime yensi ya Kongo ukwana chingeke cha babwatani abo niko baterubuna Nairobi yo muraibe so moske William Ruto ubaterana na serikali ya Kongo wagachegetu ekinse yo bunenchere ya moyo gotango burairo bwo kwenekigwa aigeme yensi ya Kenya. No quarantine. If USA, an established, well-equipped nation, said they have no capacity to handle Ebola, what about Kenya, where people are still dying because of malaria? People are still dying because of amicable diseases. Bilharzia, typhoid, name them all. Then you are telling us that you are ready to handle Ebola. William Ruto should not pretend he does not have the power to solve the current crisis we have. If William Ruto trusts the quarantine facility that will be built by America, how about we build it in State House? After all, State House is a fortified facility. It's a protected area that has round-the-clock medical doctors under his beck and call. And we're also saying, if William Ruto does not have options, then he should receive the money and go build this facility in Congo. After all, why would you outsource a disease from the point of origin to countries that do not have that disease? Orai wakora wano mokonyi humurai bikyama gya Jubilee muske Dr. Fred Okengo Matiang'i nigo baikira naso mujagabo matanga yoko mwenyo mongina boyo lengo mo Solicitor General kenyo geto homongina rukia mandari ugeto aso mucho Nairobi ukwana chingeke cyo muske Matiang'i igaruro kubolia go chia sabarai gotwara chimbwa chire chingia elikoleta bomo bunenchere yamo yokoleta omolembe haigeme yensi ya Kenya. These things will come and go. They do go actually. They will come and go. The things we do, some things we spend so much passion on, hatred, and most times nonsense actually. They do go. What is important is the relationships we keep and the sincerity that we keep with each other. Because when we come to a point like this, we ask ourselves, why then do we spend so much of our time, so much of our resources, so much of everything, quarreling, disagreeing, insulting each other? Are we being good stewards? Nyasaye kwagate na ndo monene abalemie
no mongina tokumusabira Nyasaye amukongi kera mangana na makongwe kiranye kene kiroro balibande tuajirenka twarade no mongina lakini keni rema Nyasaye naro unaba usiba tabanga ayabona abeire kendo tokora twenzi go tokusaba Nyasaye tumwegene na turujinkoro chitu Gavana wa kaunti ya Kisumu Sikia Paul Simbarati amono mokonyo ye hirijo bebo baumurana na balimi bekamelie kawa homo basolero asigikare kyo gya korekana yeme ye ATC yeme yo mucho bosongo gwetani abalimi 14 baikirana na gukwanira chinchira umulimi arachie kugendereria na boigo kuonyora engelindia gavana rati ni gabwato kebimeli chirubinye bosikiribu gwetani 14 gento bono hirachio konya balimi abo kugendereria no bulimi bwabo Ulikicho Wycliffe Tyson Manyara Roboti ura senjira yo wikira ase egekaro egokiaba asense mu ya ATC abalimi bekawa wetane chimya inye mbaikirana Omugavana Paul Simbarati omukonyi oye Elijah Ubebo aba MCA abalimi kurwa chinsemo au Chia kaunti ya Kisii mbaikirana Nigo bakwanera aria arenge tobulimi bwe kawa nabuna omulimi arachi kwigendereri amagana ya obulimi kawa omonza wucho eja wuchotora iyo is a problem sikawe chikondiwa ako netu take ayumugira mo tutu kwa na mugira ya mamo Oh, sikawe chikuma ifamsike olera chakena wana kwa leo ya watu bado chikama ndio mugaira se mujira kwa mujara tuwa kwa leo chima chinje tuwa ne chimbo areja sala jero israeli dramupa o mugawa koranje okoro amana oboyo ngogana kabala obone siyo bone One of organize, I'm going to get this your board, and then was out offices. And get up and wait to buy it again. Obu alenge una kyabonge sagara bukyabanya tieko ewoje bane witwa kika bukyabo ko kujo speech abalemi kyabe kukigali kyabura usaba no oli mongoli abalemi ekiagara ekahwa ntukare tu akanyero kiro musike mumaete lieta liba nabandi emmusike ekere yare gweta ali karangire omonto na rose lie kahwe inanye yekera muina ali para muina igego tio kapakama lakini ndio excellency tukia sumbira abantu n'abarayi bateba n'ubwo ibibiki kawa your excellency muno mweshimwe makwana abantu bari bakubutora foshwa ibara bocyaba tolera abuna gutigera ngikaseboke obuto umute otora woto mutoyo magega yege ikarekyo mugavana Paul Simbarati nigo abwatuka ebimeri byekawa wetane chiribu emya eyamo wochi ase abalemi abo egesakukeria kya Ruiru 11 Omugavana Paul Simbarati nigo atababuna oligire omonjo liri kurukinza moja Dubai omonene nainde obeire ange gokonya ekemerikia abukato aboigo ekawa ase arero buya bwabo kwenda nebimeri bye ekawa emeri to kwenda nagaiga 1100 nindigiretwe chimotu ndorose nindu ebimeri enusu million kolingana na kelina promiseti abalemi bane kerona enkoboli chikura nindera mugoko chirinke na arwete dirina ansirete wone gabalemi batebirenga chia melire na nyore investor yam kor Dubai oyo na nyore tebe avocado already ada to invest 1.3 billion ase okru some of that avocado and then kwena na lebi meli on table nada itaro lego sinabeke factory ende aga cha litongeri kera no boli mobole
factory ende kahawa tali esenge nje kahawa yoko nywe barusi egentege koro caffeine ekikorosi ebinyiwa bikonywewa ensengima energy drinking ase balia pare social media nigo ababori abanyare kuyetumika buya ase koyonia gusi elio enyare go chabumba abana ba mindu muri social media market account yetu negativity teko tokonya matusta otokonya tigatorenga kitokoni gusiye totokonya abayiboli bayito toikonye ntukabanyene ase obuibwe kawa nigo ateba guika omurimi omonyene anyare kuibekera oborendi chingaki eserikali nero egenderete kurigia chinjera cyogosiri oboibi. All our major roads tigosoka kurusi we must make sure twamanyire ngakeke merige kurugai is an a heavy investment but it is worth it ekiaera oboibi oboitira abalimi baitu korwa ATC ase wodi abo baracho nyali bali chache Kisii County nje Wycliffe Tyson. Yamuna mulikito Wycliffe Tyson manyara hasoro botiro oboliwa nigo kwaruru gochia sabo boli kwene kibonangu kwanira barabana babo onachire moyo kwene kibonangu twara bale chimbwa chire chingi ya chinga kibakwira nasi chiskuru okwana ime ya magachi yebunge nene owimene puwe county ya Kisii Doris Donyabuli hamono yonyamira ojerusha mumanye nikwaichanire bikoro bemerero ase chiskuru bibarekanire comment kana mono asa matukabwa mbwiga chinga kechi Donya igaruro kubolia gochia sebunge nene wetirichiko yokurusi chiskuru che boarding bunenchereyemo yogokiani bikorwa bunebyo. And I want to talk to parents. My dear parents, wherever you are, let's take our role as parents to advise our children, to talk to our children whenever they go to boarding schools. Those children need our guidance. They need to be taught on how to behave, on how to live with others, and for sure, this has been the greatest setback that we have had as Kenyans, and the forensic investigation should be done. I also want this afternoon to send my condolences to the families who have lost their loved ones, the very young souls who are going to be very vibrant in our country. We want to say pole sana for what has happened. Thank you, Mr. Speaker. The issue of boarding schools, Mr. Speaker, we as members of parliament can pass a law that says something on boarding schools, which I suggest we should not have boarding schools because, Mr. Speaker, more deaths have come because of these boarding schools. You can all remember, honorable members, when our children opened school, we are told a certain bus has caused an accident, a certain bus, all the directions where our children go. That's number one, and safety for our learners. Number two, we must have suggestion box in our schools so that our learners can express their dissatisfaction, and the committee which will be formed can go around, Mr. Speaker, and get to know what the learners are going through. Itskilimo lyokamagega y'abananchi nkorwa Nyamira guchengira litikulia Madaraka Day nigabane gati besokire na komochi gitambukiro ky'umugabano Nyamira Homusnyeribo utekera na somo yigoyo abananchi abo bakuro mu kwerero hewodi ya gisima nigo bagendete kukwanira higoro y'enchireyo asobono bateruna nigo boigo baganeti umugabana aikirana skinsemecho bunenchireyemo yo gukwanira ali abarengete igicho nigo boigo batebabuna nigo bagendete gutigara magega kemagendro muri kitopol kapokara norubotura sinchira yobikira litukeli mulio kamaga yo guchengera ko litukulia Madaraka Day mensega ya Kenya mujega okorekanite me county ya Nyamira sinsemo chali abole bunge ya burututu bwa Masaba nigigati abananchi ko base orobongorega rwe bunge ya burututu bwa Masaba na nene ko base wadi ya gesimama esokire na korokyo gotagokwa kwabo kwatikana mu gitambuko cy'umugavana irete asugutekerana sajiga eli guchengera litukeliga tukatebigonga omo governor ito Muskenya ribo ngochare ato tubie egera tomotebia bokongu tobwate na inde nera totebia magendera akire mutwe buna ere muno mo governor ito gwe county ya Nyamira watu waige toro ntomoro chinonya ndatu metamo wakilishe amo no mo MCA bweri wa ward nere nero che tobwe kana CS
ikuno kumisana tu akumiri asengenjo ntoikorora bona astoko jigochi onye mugavana buna omogaka bwengata kunyara goto direct astoko jigochi ntoro jigose mugavana naroro yani is just tore bosa igembe kulingana na baraboni ko bagende ko bakumbungere ko batikana muno kumbi ko bagende ko bakumbi wasigeke getambe ani ko balenge no botobonene komurira umugavana we county Austin Semechiga kulile na gukonere ko rye kibare cyagende ko bachiko bo muchando munene anene ase ewadi yiga yagisima tuchandegete para obolemie tundu bali no tubwate tukalemerwe para nganko bekerutoro muchanga ntobekeiri ekerembure tuete tuchandegete tukali koire echae para ase tundu bali etayo twaumuranso obunyansi igoro egari yacha yatupimira igo baganiriye umugavana kubatirana muno MC kurasti Semechiga cyegwadi yagisima kwani kibuna ngoro ishabale kibara wekirano nabe ukibeka emara mu bunenjire yamo baranyoro bwete kubuya elikurusia bimeli byabo chinsemo cha mugondo bunenjire yamo yo kwegenderera binte binge nkurubire kururoje mata byobolemi binto bana paka no basombe ka abo kobora atemire kubeke birero bito mono sana arange guchi KDD totebia SS nere ya renge tokona chubune ntu abalimi SS ye account ye gache kanyaire igo bakerusie samangana ye chipara kakinkobori gabuna nyalibo buno mugabana o Nyamira county lende kairete SS ye tukurwari KDD urikirwe chakikero mutienyi ngirenda tatorose chipara echi chinyare gweteka tware gusabirisia ebintu byito bigo tokonya gwetera sobolimyo gakitororera mabera mutu agachere para egere twao ni obolimi bweito twanyora abakarani bacha batugurie chae mapema twapima ekere mbuleta tuetinto bwati magoro toko na kwenda kuchiare toko na koira echae igabara ibaito bali morororo twabasabire mwanje motoroserie para egere nalitora rora magenderera asinsemo yende nigo besokire na kugendera kwemurungalire kubatikana muno musuntekeribe oyo ogendere ko bogoko basinseme chigasegeka asibona besokire na kumubule muyumbe borogongorwa bugitutu amasabo muskike life umbane kiseiro kwani kibunango kirinara sekenyole kigana kuriyiryo bokungu bwestimo bubabwate iyo kubakolera na wego banyorobora bumna chinsemo chinde una bakorera abane bachandegete ntobwati amaguteta yankarasirete bone tuchandegete toguchikorigi buna bona abolete abana basinyuinki bagosomera kaki tobekero omurero egero borabu na intu esege tuekegie ito intu totabwati omurero bone tukumetinga barai twachoreta ababe nakikekare kaki mwanje motoretero omurero stime bata tebeti kare sana ngako gento tware gukuburi koranje estima stege tundu bali ya liga igerange estima nerange ono tware kuburi koranje otokorere gento gya ishima otobekere estima ye igera akonye buna kinga kichabutu ko bwibiskiri buna bwa mentrikanire ine tokonye at least estima na konye sera muna bana bagosoma skuru abana bataka kora gosoma mini aba abantu bali barwelete amangana kura magutanto konyara igestima yale tokonya satambe sana Ginko reporteri gatasene kya ubwanjete kya gatembe kureiga imeye wadi ya gesima ebunga ya bagatutu wa Masabe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Byamuno muligito Polycarp Okara hasorobotiru Maga yeskuru ya sekondari ya Banyaruka ya Nyasio imeye wadi ya chibebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Wenrago tuwaro bokongo bonene bwa mati gintu kia bairige kwa babeterili aboroke obeskuru iyo kogendo bware obotambe gocha kurigia manche bonombare ne kibakokera maiga yo mwana siasa Walter Janua oyinendo kurige kero kyovuga bana bwa Nyamira ko banekelia Bible na baiga aboroke obeskuru iyo unanigara chigo kunyege sima kya macha seskuru iyo ekiboyo kera chigo konya abantu betana ine skuru iyo ukwana hekere kujanwani goboigo ahira chinga kechuna kubuli abasaimeye county Nyamira koendera kubwata ebibande nabo igo chikura bunenchere yemo yokwenda kwerigani asobo choli bonene bu mwaka wa 2025 ulikitofati gadi Disemba na roboti rwa senjira yowegira
kubatikana n'obokong'o bonene bwa Machase Kenyoro kya Nyasio anene ase skuru ya Banyaruka ya Nyasio secondary eyo yachagetiwe emyaka emeke yaetire boigo ere kegoro igoro nigo bare no gosemeria okonene kugochia kubekerwa egesima kya mache n'umwana siasa Walter Chanua. Nasema katika hii shule ya Nyasio ambayo Nyasio Girls ambayo tumekuja shule changa ambayo inaanza sasa, tumezawadi wao kwa mradi binafsi wa kutengeneza kisima cha maji. Na hicho kisima maji itawasaidia kwa sababu hapa ni mlimani, watoto hawatakuwa wanasafiri kwenda kutafuta maji kwenye chemichemi katika mito mbalimbali. Ogochia kubekwa kwa Machase skuru eyo erase Kenyoro kya Nyasio imeye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango nigo yago keirwe n'abanyakenyoro abo batebire buna egurube yabo y'obosombi bwa mache kurase obware obutambe nigo erache wika omwerio na kurwari bagarigiya aborokiwa gosoma skuru erire mataria wakoreko n'ikigyo koleta mache twarangeria abantu bari abantu bacha abatwa mache baburire ani Yesu nabaganyire buna kwaganyire muwaganyire ya maji ajiri onchie ketwanya bakari ya maji inje na injage tuba ka mutiri ngamaya wotire police be wabagabon igorende gesendwa kunari ekelege sia kanene ayaiga nigo moske Walter Chanua oyokorigia obugavana bwa Nyamira ayakwanire chingaki anyoriro usirwa okonene kurase nyumba y'omunyakoni yogocha kumubotesya ase kerugo ky'obugavana ekero yatigaire inze yemetienyi 14 yoka erio obochorio bonene bochie gokoreka igongo promote more ngende kerugo ky'obugavana na mwantebetie abakabaria mwatumite gocha chinyumba cyonsi cy'abanyakoni alira acha kumanyanga Munyakoni wadi chinyomba ili mtakuwa na candidate mmoja, hata Nyamira mzima ikuwe na candidate mmoja. Na huyo mmesema ni nani? Mmesema ni nani? Mmesema ni nani? Hiyo nami nimekubali. Unajua mimi nasikia wito. Hiyo inaitwanga public participation, si ndio? Ase ensemo y'abangina nabarabwo nigo bakwanire ayaiga kama yetango kukana mayogi I wish umugafana cyane wambaye tutu wako nse nari kwenye tutu masaba atagafana nete nambaye ibere nakorwe tutu nambaye ifoto nakorwe tutu nambaye nye narwete bwe tutu inse niona alekora lelio yondo chikura jinko na kongenda nyero tebuna yaya nse watoko yaya nse watoko ngaza komoliye nse na molireti ngatebana lawo ndiye na hizi tingalikolara serikali yetali chingaki echecho nigo Chanua asabirikira oyomo kubwata ibibande na boigo chikura buna enchira eyemo yokuyarigania boikira nuko syo bochorio boiga bo mwaka ugocha ni waombe watu wote wa Nyamira wale hamuna kadi tulifunga general registration mass registration ilifungwa itarejea tena lakini bado kuna continuous registration. Hiyo sasa kila mmoja yule hajashika kadi anaweza kwenda kwa constituency IEBC office alafu anafanya registration ya kadi. Vijana mko kadi? Mko kadi? Wale wasio nao tuambie waende pale Kerenyo hapa North Mugirango watafute IEBC office wapate kuregister. Wale ambao hawana vitambulisho tunaomba serikali iwaharakishie. Hingo ripota regetembe koroiga Nyasio eje gotoke meye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira inje Fatigad Kisemba Jamuno muliketo Fatigad Kisemba hasoro gochigo osyogo gochigo ikepachetie county ya Nyamira ase ebunge ye county yo wasamarago yo mwaka w'ekibesa bw'ekirwira 2025 no 2025 ey'ekishiringi ekibirioni kanda kinuguta isano na isato igobona abamenye be county ya Nyamira besokire nakuru birengereri byabo asibaganire abemsi be county yo gochikolingo libiye pacheti yo wikirano na gokora monchiria banenche bakorawa nere dagrasi rutongewa igo batebire buna ase pacheti yo igo basabire abemsi go chiakorusi kibese cyo babegete ase body yabali bale no barema eyigwe karaboniga etanya go chaka kwenana obokoreri ase bono baganire kibese cyo go chiakobekwa se wizara y'obochenu
egento kianene giatoretaga igano kurigereria budget yaito the program based budget for the financial year 2026-2027 elinde torore ngakibuna abananchi ngaki input chaito tubenete tuso ase budget yega budget yo nigebwate ebekire chi billion 9.8 egento kiatukunire obosigwe itone as a revenue eyere allocated 165 million. So kulingana na PFM Act etwarorire nga kulingana ne mishahara gochiwakanwa eyere 3.8 million county government of Nyamira tebwate ti ekigwenete gokorekana the 35% threshold of the wages and the personnel emoluments ase itokorange budget ibagwenete ba increase the revenue so that naturachi gokorachi development ase county ti ite Nyamira njasa marieta ngoro kujose bosuto korwase ngoro present korwase kerenyo ward njege ntonda sabe asa abaizimi babaiteka bagojigwete ase budget ye bagojigokora ngotema bateme kurigereri mono ase elite tibesa njiro bakobeka gojesi department ekinde ekibakobeka orore kitagwenereti lakini elite nkoro ebekire kibesa kinge gune se kyamariogo ingo basaba bamente kibesa ekyo abantu bagenda nyagetari banyora mariogo baruariwa abese sinchire program jire una immunization matano health care tirabe kurukibesa ase program ya health and my the health is wealth to aligere tuarona a board nere bago ya disability ya bere bago dana ngo exist ebegere kibesa lakini gato kuligere for the last 2 financial year board they will exist but lakini banye beke the budget kibesa jidogo sabajirusi wororo because ndobwa the board ya disability kibe to the health service as a disability board banye beke the 5 million. Number 2 ndobwa the tuarode bago dana septic tanks ngibwenda kwagajwa in MCA services yiko 70 million. 70 million a septic tank egero kubagira igana bokorone kere wode oja kwegu kere office ye wode oja kwegu 3.5 million septic tank kie kwagaju na 3.5 million kibese 70 million tigajira the back to support other department because that is misallocation intoroche kwerende babige kibese na county branding unapata ite ku brand account yeito yes the kale sana you know ekero devolution yes up to now this is over actually 15 years tokogenda ingidogo brand account tibeze jirwa begete 30 million tigachie ndase disabled people shungu kwanda mono is under women ekero tokuri account budget ito ya Nyamira women wamesaulika asengenchi yake abaswati arimo afana lepo teigwa road under GPV and development Matakire allocation ya batakori ya because they are being allocated na 500,000 you taisaini women went ko bagokora safe field. I request the county government that the budget ba consider women na barusa mkashi echibe kile tukiangalia kama account branding 300 million is a lot of money. Echibe consider the budget ya women Soroboturu monchomo ligerelia tonyoro motimokomo kento koirana ntugende ne kyonga sinchira yobwikira. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebata chikosi buna Agriculture and Environment Studies asiba kwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na boigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wego na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwigedi bali Electrical Installation na wego Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwigedi bali Hairdressing wego mbwate Fashion Design mkwigedi bali Food Production yani Cookery na wego Food and Beverage Production wego mbwate course ya Driving,
gochasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomia abana courses cy'ububundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse nekero umwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi chilamba chabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kegema eriri chunjugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Chanjere ci MC nabwigo track nabo kujitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoniji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endionsi chingaki ubunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gotera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu na inde homanchomo likirelia ama tukama kema ya yegetaseni kiaga tembe kumulekera roboti goro yobuibi wechiwa ya chiesima ase kenyoro kyoruaki me yegwadi yabokere bunge ya North Mugirange County Nyamira egento kialetiro musunda se chinseme kya sabono mu manager we company ya Kenya Power ime ye County Nyamira Selita Dominic Ondeke aterobona homoroberi noro obekiru gogochya kubeka chigwa ya chiesima ase kenyoro kyo kulenda ni gatumekera chinga kecho na kubakurira abantu kurenda biya chi transformer na boigo chiwa ya chiestima ko kyabekirwe hase binyoro nere asabira abagambe boigo kubakonya so kubabeka byara bali bagwikirani ubusali obwo Marita Nangoro ku Engineer Dominic ndiye kinje county manager ya Nyamira twabere to cyandika na mangana vandalism no kuiba chiwaya no kuiba chi transformer no usagi ibintu byonsi byo muliro ikeneye ndujyana nyago cyanda se nsiga ya Nyamira na chinze muna borabu yabere nego cyanda wanda yantu bwate kesi kia ruaki chiwa chebetu njabere ko ba report ndetse babisito akaracha bice ibiro tokwana tobateye cyabo cyaba report ya police bano re abstract ikira twana rabo change ine process to gukora katwana rabo abstract twana rabo change wa yecho so ntubwate plan yo ko change wa yecho
yo kwenda chiwa chi nyinga tobeke lakini ngentango basaba abana inchi ba minto estima ni ya kero monto estima kera ibiru e wafakir kero monto nabantu abika bari kurwara nabantu baramona itu kera mukono bara mubata information enda yo sirana yo tokonya na report ese intuntu wata security ya banare ko ramangana yiga banare ko wata banda ba ko ra vandalism yechiwaya ne transformer cheito se transformer ya nyamatoki ya betenga ngowire to karuse transformer igera tunyare ko ne konya igera tarabu ndo nyara korosi line yeyo kababu yeto kana tena nibi to korosi kidogo mboka tukabeke ne ya concrete ra permanent ndo abeke transformer yo on Saturday one more na ororo ogen turabasabe please munyara utendera chiraini cheito chiraini chige chikobasa kero monto kero ya sarekire kero monto ga ko affected ono no kubasaba munyara gutukonya asamangana vandalism toko nara koboro kiras tonyara kurenda estima one estima ne yaino inyumra nyara kunerenda kuno asama tukoma kege bikoro byobosali ni go byarorekanire commentary berera asokya na kuborendi aneno koyikwa borukibwa ekinyomba kyabo cyuburaro yo kurigekero kyobo gimenere puwe county ya Kisii Brenda Ombate igaborira serikali kubwaterana so gutinye borendi aseji sector chonsi ukwana imeya nyakwe narukubori cha saba ibori gukwanira abana babo asugukina nechimbwa kire kingiya nabwetanga korwa sebikorwa byobosali oli kitodipon asanya narobotirwa senjira yoboikira Nechingaki abantu bagendete gusanga ebirengerero aho igoro yo komenya nechimbwa kingiya abagwatani be jumuiya ya St Justin Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South yo kutoka county ya Kisii ningo baumerana anene asogo sanga nabo igokonyora maegerio igoro yo kurenda abana babo anene kurwase chinka na kubaigeria chimbwa kingiya elio weatana na kurwase bikora byobusalia abakristo baminto ngatogenderera kunya kubusura chimbusuro kingiya asinyasaye ekila keke oro karolikiya Nanyana bonigo arolekana ko sieme biara na kugikiria ebikoro byobusalia ebyanene byabere bikonekibwa asa matuka mange aitire kurumaega ngana atebirenga bune serikali na bere bijya gutinyo burendi elio obokoreri bunyare ko ba obwororo anene ucha saba na inchi bali barase binyoro abakora barira abange amangana yo kunishinyomba abira amange ebintu ebititariga igoka nakeigwera nakeigure terasi sei toichuni moisonde nyombe yabo n'ebintu areko robikagenda bakakitiri yonga tariga igoika ekarona yumwana ande umuntu urike muntu nabone bitwe nyomba abana no mondo kono kigogusiye ito security na protect nero security protect kiteyo uyo kurigia ekero kyobo women rep ime county ya Kisii Brenda Ombati nigo akwane kerekyo na kubulia baibuli gosemia abarkiwa babo munenchire yemo yogokinia egesaku gyankyo ne chimbwa chigwenerete omwana mokekera gukina muno ko mokini ne chimbu kiria gukina na kiro kyo na chago chikutwara guchiburu gaiga toka ngo mwana uri yago chikutwara chimbu kuruguru gaiga uchakira gaiga guchiburu kuna ko muntu omwana manyanga chimbu kiria chiko chaka kurunsiga iko tikatoba apa yani abasemia batanga ni kuruchinga cheito ekegara abana bagasoka disco gali bachipanyara ko bakoba abana barabarunge ne chimbu chiabo ase nkwana ya ebo igo ni garolekana kumwakire koko na gusegeta Dr. Fred Okengo Matiang'i oyurenge omugwaziri omukoro bw'oburendi bwaime oyukurikiro ky'oburai bwense asaba igo abuli omugusigo chamo asoko babwatesia elio konekia nga nkonyora libaga ligwenerete asobochori bumwaka gocha elio anyare kora ense ya Kenya kubwatekana n'omukyoye bwokora emiremo ngatosabiro yo minto Fred Okengo Matiang'i nchino muntu Fred Okengo Matiang'i Kuruiga asensemo ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii ili anengoro kwa Dipon Asanya Ekionga chigosoli kochiana na yetimu y'abasubati Harambee Starlets Berdini Hodemba ni igwe harigani ase chinkoyo cyobosani kirabe Lusaka Sambia
uchakira chitariki isano nemo wika chitariki kianda omuchenyo yoiga Kenya igerache kogosalia mone timu ya Zambia, Lesotho hamone timu ya Zimbabwe. I'll start with the purpose of the friendly is to make sure that we build towards AFCON. It's good that we're also participating in this window. Begins on 1st, ends on 9th. 2 matches, 1 match on 6th of June, then the second match on 9th of June. We shall be traveling to Zambia and we shall play a 4 nations friendly. So we're just hoping to get 2 good teams because we shall only meet 2 teams, and we hope to really see where we are, and for the purpose of readiness of AFCON. Right now, I'll say the mood is good. We still don't have all the players until today because the window opens on 1st. So teams are releasing players. Most of the teams, especially outside the country, are releasing players from today. We are looking forward to see them also in the camp. Let me say this is the second year since we started facing this with foreign-based players that there's a time we missed Inez and Lillian. We're going to miss them again, unfortunately, because of work permit issues. They are working on them. We were hoping that by today they'll be done and they will join us, but the team has just confirmed that they're still working on it. So they're going to miss this window. Training imekuwa poa, vile tulianza tukiwa down, lakini the more tunatrain kila siku tuna improve every day. Chinga kicheche timu wego ya basacha ya Harambee Stars yasoka kogenda guchia sensi ya South Africa lero. Harambee Stars nigera chie kogosalia chinko yibere cyobusane nenchereye moyo kugenda gutinye timu yo. Enkoye ntangani igarabeli tukulia tijikane hamone timu ya Lesotho. Enkoyo yakabere magega ya matuka 3 abo South Africa ne timu ya Palestine. Penny McCarthy ne Romo kocho monene wa Harambee Stars igatere unokorera munchulie hamanene wetera habuna bagosali ekinse kisiko bayikire Kenya nabande tibaraika. The 2 friendly matches came at a good time because it was just the season is finished, and we have a lot of new Kenyan base players that's playing abroad and that we haven't had an opportunity to watch them, unfortunately. So now this gives us a good indication of to see the levels and the quality they have compared to previous teams that we've had. Then it just added more to the potential that the team has, and by the time September comes, when it's the African qualification matches, and you see the group that we have: South Africa, Guinea, and Eritrea. So I think we want to be ready, because even though we already qualified, but we want to also feel like we deserve to be there because of the quality that we want to have in the group stages. So this is a good opportunity for us to see a lot of them, and the best thing about them all is I think everybody is under 25, so it's a very young squad, and that's what we want, good quality top young players that can represent Kenya, and then so there's some continuity even one day, the day that we gone, but we will leave this national team with a good crop of young players, and even more young players coming through the ranks as well. So that's the purpose of this 2 friendly matches. Na gwikiranga bomoncho murigereria nongwekera omweli obwa mangana mayaye kiunga chinsebere cyabona butko kurende chikoraga chinsenye ningirana nkumanya senchira yo bwikirano litera isara sinyekunde asense moyimenyererio igalenge Wilson Makuli magaje chikamera
igarenge Wilfred Matundra hoyone kichibichana muri wa gwikira senjira yo bwikirano niga kuruko Elvis Manyara na gusabira twaruburikiria urubuya. Ella quitaría